Mv deix naaiv zoux caa. Naaiv ninh mbuo zoux, ninh zoux biauv. Zoux daaih hnangv wuov maengx norm nor. Ninh zoux daaih hnangv maengx norm nor, mv nzunc aengx zoux daaih hieh naaiv oc. Mv nzunc aengx zoux biei norm hieh jienv naaiv nor. Hitv deix cuotv daaih mangc gaax nzueic haaix loh, mangc gaax ndongc haaix nzueic. Hitv naaiv ninh mbuo zoux lui-qorng faix. Wuov naaic ninh mbuo mangc gaax naaiv njiec buoz. Zoux wuov paaix daaih zoux qorng. Mv nzunc naaiv zaah. O, ninh mbuo zoux norm biauv zoux ih hnoi, zoux a'hnoi hietv mbu'ndongx norm dongc. Ih hnoi corng qorng faaux nzengc mi'aqv. Naaiv ninh mbuo deic-bung zoux biauv hnangv nor oc. Naaiv ninh mbuo gomv wuov jiex norm biauv. Gomv jiex norm biauv. Naaiv ninh mbuo longc wuov yaang zoux ninh nyei wuov kuing nyei biauv mingh oc. Seng jiex norm, jiex norm nor. Naaiv daaih ninh mbuo huing zorqv naaiv yaang, huing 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 jienv mingh. Dauh naaiv master daaih. Zoux daaih nzueic dingc loh norm biauv. O, naaiv ninh mbuo zoux siang-dongc loh. Naaiv jiez gorn nyei dongc hnangv nor. Ih zanc naaiv nyatv jienv zoux norm naaiv domh ndiouh oc. Domh ndiouh dangv zoux daaih hnangv ndau deix. Zanc naaiv nor zoux daaih hietv norm dorngx daaih nor weih kuotv aqv. Norm naaiv nor zoux suiv aqv. Mangc ga'naaiv, engineer. Gaax ninh mbuo zoux duqv Biauv nzueic haic. O, zoux duqv ziex hnoi loh. Mv hitv mv nzuqc daaih nzueic jiex loh. Mv dauh naaic njiec nyei idea cuotv zoux naaiv biauv daaih. Yiem naaiv nyungc deic-bung mv baac maaih hauh biauv nyei hnangv nor. Naaiv wuov ninh mbuo Janx-Taiv heuc hnyouv ga'naaiv biauv nyungc naaiv. Mbuo nyungc deic-bung heuc hnyouv biauv naaiv. Naaiv ninh mbuo zoux biei. Naaiv dieh hnoi mienh ท่องเที่ยว nor zuqc njiec naaiv oc. Naaiv dieh hnoi haaix dauh daaih mangc wuov Sequoia domh ndiangx nor, oix zuqc daaih naaiv mangc naaiv. Liuz benx wuov Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung dorngx hnangv nor mi'aqv. Haaix dauh mangc liuz domh ndiangx naaiv, mangc hlauv biauv njiec naaiv oc. Norm ninh mbuo zoux qorng. Norm zoux duqv qorng hnangv nor. Normh gaeqv daaih lauh liuz normh nqaai, zuqc nzunh nzengc, nzunh nzengc normh nyei oc naaiv. Dauh naaic gou. Naaiv baac mv hec zoux. Ih kuaaiv, ih kuaaiv nyei zuqc nzunh. Mv deix naaiv gaeqv daaih lauh aqv, ninh nqaai mingh liuz, opv gorn ninh hnangv nor oc, zuqc nzunh nzengc aqv. Norm biauv-qorng. Norm mv gaengh hietv guaix qorng, norm hietv zoux qorng. Naaiv nor hnangv nor nyatv jienv mingh naaiv. Naaiv longc wuov, mbuo deic-bung naaic mbuo longc wuov, mbuo longc nzuqv nyatv orqc. Nyungc deic-bung naaiv mbuo longc wuov nyungc ga'naaiv yangh nzuqv, nyungc naaiv gauh hec nor. Naaiv ninh mbuo hnangv nor zoux oc naaiv. Zorqv naaiv yangh nzuqv huotv cingx jienv liuz, huotv bieqc mingh. O, nor ziangx mingh gaax. Zuqc zoux nor, mv zeiz njang hnoi daaih gomv, zuqc zoux dangh nor. Mv zeiz maaih norm zoux gaengh ziangx. Naaiv mbuo zuqc mbienv jin mbienv deic aqv laac. Mbuo niouv jin niouv deic mv daaih teix jaav gong aqv. Gorngv naaiv ga'nyaauc nor ninh maaih Geh norm mv gaux zoux mingh. Dauh laangz tengx janx lorz mangc gaax wuov ninh mbuo mv oix gaatv nor, mbuo tengx wuov gaatv, tengx wuov siou. Geh norm mv gaux zoux mingh. Dauh laangz tengx janx lorz mangc gaax wuov ninh mbuo mv oix gaatv nor, mbuo tengx wuov gaatv, tengx wuov siou.